สวัสดีค่ะครูเมื่อยจากครูเมื่อย English ค่ะวันนี้เรากลับมาเจอกันนะคะในการเรียนรู้คำศัพท์แบบ Phonics นะคะโดยจะเป็นวันนี้เราจะเป็น letter C letter C sound k letter C sound k เราไปฝึกเขียนกันนะคะ let's practice to write letter C เนี่ยเขียนนะคะมีไม่ต้องยกดินสอเลยนะคะก็คือเราจะทำเป็นแบบรูปครึ่งวงกลมไปเลยค่ะเริ่มจากขวาไปซ้ายนะนี่โค้งๆแบบนี้เลยแล้วไม่ติดกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ uppercase หรือเป็นตัวพิมพ์เล็ก lowercase เขียนเหมือนกันได้เลยเพียงแต่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะนี่ก็คือ letter C sound k C sound k เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันค่ะ letter C มีอะไรบ้าง let's go C is for cat C is for cat C is for cake C is for cake C is for carrot C is for carrot C is for car C is for car C is for can C is for can C is for cup C is for cup C is for cap C is for cap C is for cow C is for cow C is for camel C is for camel นี่คือคำศัพท์ในกลุ่มของ letter C letter C มีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณไปทบทวนให้เอาไหมไป let's start นะคะ let's go back this one is C cat cat cake carrot car can cup cap cow camel นี่คือ letter C ทั้งหมดนะคะคำศัพท์วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองฝึกเล่นเกมนะคะ let's play the game นะคะ vocabulary ก็คือคำศัพท์นั่นเองเดี๋ยวคุณเมื่อมีเห็นไหมคะ I will show the picture I will show the picture คุณครูเมื่อจะแสดงภาพให้ดูแล้วก็มีคำศัพท์ให้ and there are two answers there are two words แล้วก็จะมีคำศัพท์สองคำข้างล่างเห็นไหมให้เด็กๆตอบคำถามว่ารูปภาพนี้คือ what is it what is it เวลาเราตอบนะคะเราก็จะขึ้นว่า it isอย่าลืมใส่ and ให้คุณเมย์เดี๋ยวคุณเมย์ทำให้ดูOkay, so the question number 1 what is it what is it รูปนี้คืออะไรระหว่าง number 1 horse or camel horse or camel คำตอบคือ it is a camel it is a camel ให้ตอบนี้นะถ้าคุณมาถาม what is it ให้น้องทวนคำตอบ it is หรือ an อันนี้จะเป็น camel เย้ตอบถูกกันไหม Okay next one what is it
what is it can or cap can or cap tick tock tick tock tick tock the answer is it is a can it is a can มันคือกระป๋องค่ะเย้ next one what is it what is it นี่จะเป็นคำศัพท์ในหมวด letter A นะคะเด็กๆจำได้ไหม can you remember ระหว่าง the first one ant or axe ant or axe tick tock tick tock tick tock the answer is ant ก็คือ it is an ant it is an ant yay next one what is it what is it ant or axe tick tock tick tock tick tock the answer is axe it is an axe it is an axe next one what is it what is it ระหว่างbed or raid tick tock tick tock tick tock the answer is bed it is a bed it is a bed what is it what is it what is it tick tock tick tock between carrot or parrot tick tock tick tock tick tock the answer is carrot carrot it is a carrot what is it what is it between bake หรือ cake bake or cake tick tock tick tock tick tock the answer is cake it is a cake next one what is it what is it between avocado หรือ astronaut tick tock tick tock tick tock the answer is avocado it is an avocado next one what is it what is it ระหว่างbag or buck bag or buck tick tock tick tock tick tock the answer is it is a bag it is a bag yay all right soทำไมกูไม่เปิดจอไม่ได้แป๊บหนึ่งขออภัยผิดพลาดเล็กน้อยโอเคต่อนะคะ next one okay continue the next one what is it what is it ระหว่าง cut หรือ cup cut หรือ cup tick tock tick tock the answer is cup it is a cup it is a cup next one
what is it what is it ระหว่าง cats หรือ mat cats หรือ mat the answer is cat it is a cat it is a cat next one what is it what is it ระหว่าง cup หรือ cap cup หรือ cap the answer is cap it is a cap it is a cap next one what is it what is it ระหว่าง cow หรือ come cow หรือ come tick tock tick tock tick tock the answer is cow cow it is a cow it is a cow the last one ข้อสุดท้ายนะคะ what is it what is it ระหว่าง car หรือ cas car หรือ cas tick tock tick tock tick tock the answer is car it is a car it is a car okay เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ let's review the word for letter C for today มี letter C ตัวอะไรบ้างไปอ่านตามคุณเมื่อเลยนะ cat cake carrot car can cup cap cow and camel